Batibat. Tinapalabas, nagdanagan dasarokan bitwen, gapo iti di dapan nakakita kini anib. Kabayatan na, saan meten apimanaw ni Petra iti ayan ni Ina Buana. Nagnernerbyos da itoy, gapo iti di agsarsardeng nga panagtagub dagiti aso, iti di unay adayo. Nagparik na kini Ina Buana ti karkar na mapaspasamak. Iso pinilit na ti pada na bakit amaturog dalangan. Nakaturog ni bakit Petra. Naginayad meten ni Ina Buana nga imulog. Ket nagturong iti ayan ti balite. Nakita na ti kadda ti tattao anang lawlaw iti temtem iti sirok ti balite. Nakita na met ti higanti akapre. Limaba ti ulo na, iti pan nakalyaw na, ket pagamuan langen, takaslada ng bagkat kenkwana. Itagagayem, adtuyin tituloy ti nobela tayo na paulwan. Batibat. Ipapadak! Didakya tayo ditoy! Ipapadak! Kagsatwana! Ayan mo! Ay, sobra pulan ako ni Petra. Napuutan ng sakit iti ulog ko. Talaga nga ada ng bagkat kanyak. Anang yadayo kanyak iti ayan ti balite. Adak matgaya man dito yasidag ti agdan ti balay danib. Kagsatwana! Ayan mo ka day! Nagsiplat ditoy! Gangtaw ti pagsilawan! Talaga amabutang iti sipngat day tapadak abakot. Kagsatwana! Adak dito'y daga! Umaya ko! Siga talaga Kagsatwana! Napanamaya! Imulugak. Taagsikal ti tiyan ko itay. Ala, ay maturog takit din Kapsat Petra. Di ka madanagan. Saan ko nga idepon to'y silaw? Adda akon dito'y pagnanaadan mi kinibituan. Kasano nakaawidak dito'y adyak amo? Oh, jak nakita ni Hanib. Ngam nakitak ni Demol. Wen, nakitak ni Demol. Iso ka diti nang isublikan niyak dito'y. Ngam apay adyak napuutan. Saro! Agyaman at tadakan! Jay kwa. Nakita na kakano ni Anib nga anak ta. Awan kano ti puot mo anak kaida iti kataltalunan. Insangput na kan dito'y sa pimanaw. Anya? Ala, agrobot kan lakay. Mapantay ijay simbaan. Immadun ti tao ang nagkamang ijay. Kasta? Kuna ni Anib ang nataltalgad ta ijay. Iso ang mapantan. Agsublita ijay simbaan, Saro. At datayon dito'y turo, diti asidagdile. Damdani tayo, niti lugar, apapanan tayo. Agsagana kayo, kakadwa. Nakasagana kami iti anyaman nga ibagam porsyon. Hanggang peso, nakasagana kami. Umay kano dito iti reyna iti kabakiran. Ni Reyna Victoria. Sino pa'y kuma? Adda ka di sa bale.
Ala, umay kayo. Ituloy tayo ti kayat na ngaramidan tayo. Mapan tayo iti kadwan dagiti tao. Umay kayon kakadwa. Hintayon! Aming agbayso. Hintayon! Paragsakan tayo ni Reyna Victoria. Aramidon tayo ti amin nga imbilin na. Iti sakpaya si Malog tayo manipo di kay bantay. Aramiden tayo. Morsyo. Patayan tayo amin na masalaw tayo. Amin nga angas. Patayan tayo. Amin nga gangangas. Basta angas. Ala, hintayon kakadwa. Hintayon! Dakasan ti lubong, Demon. Isong agtig na itayon. Agsublita di kabalit yan. Ay nagsublita, amo. Agpagkadlakit din ni Apong Buwana. Iso asublanta. Ken, adapay kasarita kay Jay. Sige, sigati masurot, amo. Kasapulan ti pan nakadanon ta adago si Jay, Demon. Isong aramatam ti pan nakabalin mo. Sigapan, amo. Pagsakayan na kadimanan, Kasapulan, Demon. Tapno makagteng ta adago si Jay kabalit yan. Ala, agaraw kan, Demon. Agtignay kan. Tapno makapanaw tan dito'y patad. dito'y ka lang, amo. Mapanak lang dita. Demon, anya pa'y natararamidam. Wala. Pagsakay kan, itipukot ko, amo. Ha? Nagbalin kan ahigan ti apusa. Saan na tan na basta maitayab ti angin, Demon? Demon, adalaan iti asidag ti ng parnoy iti napigsa nga angin. Masapol ang makasango ta. Sakbay nga agsublita iti bantay. Sikati masurot, amo. Sa epag nga rod, no sa dino ti ayan na. Sige, Demon. At damat pan nakabalin dayjay nga anib. Kat dayjay apo sa ti katukad ti bilag mo, Lucifera. Ngam saan amabalin? Sangwen tadagijay. Nakarangat kon dayjay, apusa. Nagdaniak na disgrasya. Hindi nagsango kami. Anya? Itulok mo nga abakan nakadayjay apusa? Saan amabalin? Patayon dayjay apusa! Tasyakmat timang patay ka ni Anib! Putno, ikinunam. Reyna Victoria. Danidan dito. Agsagana ka! Amangan no sinurot data. Pugsuam adagos itigita. Apaman amakasidagda ka data. Saro, umadun nga umado ti tao nga umay agkamang dito'y simbaan. Wen nga rod. Ket nang kuti bagbaga jay may sa alakay itay. Anya ti ibagbaga na. Di na mo asak ti dakdakamaten na. Isong auray adak iti asidagda. Ket di daki na sarita. Anya nga rod ti ibagbaga ti lakay. Naimbagkit di kano. Tadda na balitukan ti puso na anang dalos iti simbaan. Ket adda pagkamangan da ita. Kasta? Dakkal ti panagyaman da kadata bituin.
Ni Apo Diyos, tirumbang apagyamanan da. Bakit? Inturong nata tinamarso ditoy. Tapno aramiden ta tirumbang para itipada ta atao. Ken para kadatameten. Uwen para kadata. Amok anakam ti Diyos anang parso iti amin. Ti pan nakadanon ta ditoy. Iso nga agyaman taken kwa na. Sa klaunay bakit? Nagsubli ti sigod a kinataok idi addatan ditoy. Wan, ado idin ti mangibagbaga nga agmauyong ka. Gaputa di mo idin ammo tar aramidam. Umay ka bakit? Kasarita tadag iti babayan ng yamamo iti bagbagida. Nga isuda ti makunkuna nga apostolada iti simbaan. At daibaga kadakwada. Adan pakamo dagiti panghuluan ti simbaan. Mangibaunda kano dito iti padi amang misa. Ay, nagsaya atin no kasta. Wan, makita danto ti panakaisubli ti simbaan, iti kas iti sikod. Ket bareng no kayat ton ti padi ti agyan ditoy. Dayta ti dawaten tayo kankwana, Saro. Rumbang lang nga adan agdestino ditoy. Ibaga tayon to ti amin nga anak aken tayo. Kaisunto matiidanon na iti pangulo da. Bareng adan to maibaon nga agserbi. Kaskora paroko ditoy ilitan. Oh, apay ang nagsardeng ta dito'y katingaan ti kabakiran, Dimol. Kayat ko, makita ti kabusor ta, abo. Adda dito'y? Agur-uray da ako. Anya? Ne, apay ang nagsubli ka matan iti sigod akadakkal mo, Demon. Di mat ko na mga dalaang iti asidagdag iti kabusor ta? Masaysaya at nubasitat asumarang iti kabusor amo. Sa anak abasta makalagtok, ken agtaray, nudakkel ti bagik. Wala niya. Amo, parik ng balik. At ang pagilasinan iti kaandanan iti asideg. Wanya nga, Dimol. Imig sa tiyangin. Asideg dan amo. Agsagana ta, Dimol. Amok ti papanan nyo. Victoria? Mapan kami matijay. Panawan da kayong ditoy. Ha? Sa dino ti papanan nyo? No sa dino ti papanan nyo. Isumat ti papanan mi. Ha! Unaan da kayon. Amo na nga taamapan kami di kabalityan. Mapan kayon. Da kayo apasurot ko. Adugayang ti lalaki itinagapan na. Dimol, unaan ta da Victoria. Mapandalakit di di kabalityan. Awan ni Dimol itilikoda. Dimol! Ayan mo! Dimol! Napananyatan ni Dimol. At dayjay, may isang ahikante. Dimol! Agsubli ka ditoy! At nakalaban ni Dimol. Sa akong timapan ni Tiayan na. At dayta, nagsarder rin nga agkunail ti ulang. Ngam, ni Dimol. Ayan na nga ta. Ti kunam. Naparmak mo ti kabsat ko. At da ka man ditoy, Victoria. Kinunakmat. No sa dino ti papanam. Adakmat. No sa dino ti turungam. Isumat ti turungan mi iti kabsat ko nga ulag. Ha! Victoria. Sige! Aggaraw kan, Lucifera! Ha! Nagkaraw. Si Bigyag Pay. Saan amatay ni Lucifera?
Amangan no jay pusam, tisaan mon amakita! Ha! Saan ang mabaling nga agari ti demonyo dito'y luwang? Titakan, anip! Umadayutan! Lucifera! Demon! Ayan mon! Agpakita ka kanyak! Demon! Kabsat Petra! Ayan mon! Naglokon jay padak abakot. Kinuna kasaanan na pumanaw tamangan kamin. Angam imulog pailaang. Kabsat Petra! Ayan mo! Ha! Ada kamot lagayam dita. Angam mapayadi ka man la sumumbat. Na! Ay nagloko kan! Tapaya nagdadakkel ti mulagat mo ako mitkita latan kanyak. Umay kan tamangan tan. Umay kan Ha? Tapay ngay. Kasla dinak mangmangag ni Petra. Kan. Tapay adi man laag ko te itinagtugawan na. Ay, kabsat Petra. Umay kan Ha! Naglamiis ti takyag na. Ay, kabsat Petra. Anyat na pasamak kan. Apay adinak matan mangag. Kan, kasla dinak pa yan makita. Ay, dakos da ito yan. Nagang angawan sakit diti saan na makikita. Kabsat buana. Ay, Agyaman na ka. ay, dakas sa talaga tinapasamak na. Di naman larinik na tipan nakatungpana. Nagyaman kitday. Si kaabot, kabsat buana. Api adi kamot agtaka rin. Ay umay kanta mangantan, kabsat Petra. Apay, di ka mabisain. Ay, Kurt, mabisina ka talagan. Nagbayag ka mo tamangayab kanyak. Ayaban ka nga rudan. Intan, kabsat Petra. Sige. Ay, saan nga amon di kabsat Petra tinapasamak kan kuana. Angam nasaya at nasaysaya at mutlaeng. No di na mapuutan dagiti mapaspasamak. Tapno di ad-adda nga agbutan. Ay, tulungan na kami! Sige, porsyon! Awan labsan nyo! Patay kayo amin! Patay kayo! Basta! Kabsat buwana. Apay ngay. Ito isamot laayan ti bali, ti ayan ti napigsang angin. Lumablag pa ti ulo. Karkar na ti barikrik na. Ay, saan man nati lamad-madlaw mo, Petra? Basta agyan ta, dito'y sirok ti balite. Kabsat buwana. Kas lagkapsuta. At tayong ti kita. Ha! Kabsat Petra! Anya ti mapasamak kini bakit Petra. Agbaligi nga tamot ni Victoria iti amin akayat na nga aramiden. Gagayem, di uliwaya na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo
ni Leti Astudillo Aquino, ken itimet direksyon Jun Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba.